Ce vidéo a été sponsorisé par True Vision, distributeur agréé de caméras de surveillance Hikvision à Maurice. Rising News vous présente une nouvelle émission, Les droits des citoyens, animée par Maître Siddhartha Awada chaque lundi à partir de 19 heures sur notre site web et sur notre page Facebook. Chers internautes, bienvenue dans notre émission Les droits des citoyens. Ce soir, nou pou koz sur le thème trafic de drogue. E pou koz sur ce sujet, nou ena avek nou Maître Siddhartha Awada. Maître Siddhartha Awada, bonsoir. Bonsoir. Dan Moris, nou pe koz boukou le fléau de la drogue. Ki arive dan bann kes ladrog? Seki bann sitwayin bizin konpran, seki le pli gran menas pou nou pei, azordi, nou sible li kom ladrog. Ladrog mem pli gro problem ki nou pei pe sibir. E akoz sa, ou pou remarke ki bann lalwa lor ladrog inn vinn bien, bien drakonien. Lalwa bien sever, lalwa bien grav. Mo prefer gagn dimoun ki'nn gagn enn kes kokin, enn kes bate, enn kes mem grav o nivo assault, me kan ou gagn zafer ladrog, li vreman, vreman grav. Alor, ninport ki sitwayin averti bizin konpran ki kan li met so lame dan bann zafer ladrog, li pe al naz dan gran dilo. Li ena gran sans gagn boukou problem. Alor, mo explike. Dan Moris, nou ena plizier tip de drog. Nou ena gandia, ki nou apel li enn soft drug, e dapre Dangerous Drugs Act, sa mem ladrog ki, kouma dir, lalwa tret avek boukou plis de fleksibilite. Me pli ou avanse, kouma ou rant dan ladrog sintetik, kouma ou rant dan ladrog kouma eroin, hard drugs, la, lalwa sevir e d'une façon très, très rigide. Alor, ki nou pe koze? Dan Moris, ena dimoun ki bizin konpran ki kan dimoun servi zot pou zot al vann ladrog, pou al pran ladrog dan zot sak, sarye ladrog, tousala se bann deli bien, bien grav. Ou kapav retrouv ou lareopor, enn dimoun apros ar ou, li dir ou, "Ou kapav rann mwa enn servis, sarye mo sak." Zame ou bizin aksepte. Parski ou pa kone ki ena dan sa sak la. E si, par megar, ou pe pas avek enn sak ki ena ladrog, ou vinn enn inportater de drog. Mem zafer, boukou dimoun tom dan sa piez la, li dir, "Rann mwa enn servis, to pran sa parsel la, to al kit sa kot tel dimoun." Dimoun la pran parsel la. Ladso aret li, ena ladrog ladan. Li vinn enn paser de drog. Ena bann zanfan dimoun pe rekrite, pe dir zot, "Nou donn twa to doz pou to fime, ala enn 10 doz, al vann sa pou nou." Tousala rant dan trafik ladrog. E ninport ki dimoun averti bizin res bien lwin avek tousala. Li pa bizin rant an kontak ek dimoun ki vann sa, li pa bizin rant dan lasenn bann dimoun ki pe vann sa, li pa bizin rant dan okenn form de kolaborasion ek bann dimoun dan sa domenn la, si li pa le gagn problem. Alor, ladrog inn vinn enn problem anvaisan. E boukou dimoun, mo'nn fatige al defann bann dimoun ki zot pa konpran gravite enn kes. Zot dir, "Abe, misie la inn kit enn parsel kot mwa, mo'nn gard li, mo pa konn nanye." Abe, kan pou gagn sa avek ou, ou pou rant konplis, ou pou gagn boukou problem. Alor, toultan, res averti, ou bizin mefian, ou bizin pran tou prekosion neseser pou ou pa rant dan enn sitiasion kot dimoun kapav swa servi ou, swa ou mem ou al partisip dan enn zafer ki ou pa konn so konsekans. Ou bizin konpran ki dan bann kes ladrog, nou pe koz prizon. Nou pe koz prizon pou lontan. Nou ena bann penn al ziska 45 an. Enn lavi brile. Alor, mo konsey se tou sitwayin bizin pran tou prekosion neseser pou pa koste ar ladrog, konsom li, tous li ou rant dan ninport ki tranzaksion ki konsern ladrog. Ki diferans ena ant enn konsomater de drog avek enn dimoun ki enn trafikan de drog? Enn konsomater, se enn viktim di sistem. Li'nn rant dan lakonsomasion, li'nn vinn enn depandan de ladrog. Savedir li, so problem se rod ladrog pou li fime. Sa, se enn konsomater. Lalwa pou tret li diferaman. lalwa pou tret li avek enpe plis de fleksibilite, pou esey konpran so problem. Lontan nou ti ena bann sant pou fer dimoun sorti dan sa labitid la, pou fer enn prosesis de dezintoxikasion. Zordi, malerezman, de mwin an mwin, nou pena boukou sant koumsa. Alor, souvan, enn konsomater osi, kan li fer li enn fwa, de fwa, trwa fwa, li retrouv li an prizon. So lavi gate. Sa se enn. De lot kote, nou ena le trafikan. Le trafikan ki pe servi sa pou fer larzan. Hein? Zot pe rod tou sistem posib pou anvayir le marse, pou vann zot prodwi. Sa bann la, lalwa pa epargn zot. Enn fwa ki zot rant dan le kolimater de lalwa, zot pini severman. Alor, ki ou enn konsomater ou ki ou enn trafikan, ou pe zwe ar dife. E seki zwe ar dife, ena tout lesans ki li pou brile.